Nyob zoo, hnub no kuv tuaj thaij ib txoj nkoj muaj lub npe hu tias Lub Neej Pluag na. Hnav khaub ncaws no tuaj thaij duab, tuaj thaij nkoj, tuaj thaij nas. Kuv thaij kuv txoj nkoj no, thov sawv daws pab txhawb nqa kuv txoj nkoj lossis kuv cov nkoj tshiab nyob rau xyoo 2020 na, yuav tawm nyob rau 2020 no. Kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab tiam sis mas kuv muaj lus ua tsaug ntau rau cov uas pab txhawb nqa kuv thiab na. Txawm tias hu tseem tsis tau zoo thiab tseem tsis tau txiav tsis tshua zoo thiab los thov sawv daws ho zam lub txim thiab. Thiab txawm txhua yam kuv ua tsis zoo los thov sawv daws kuj zam txim na. Kuv kuj nyuam qhuav xyaum nyob rau tau ib xyoos ntau no xwb thiab ces tseem tsis tau keej pes tsawg thiab. Ho kev hu nkoj los tseem hu tsis tau zoo thiab los thov sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab na. Qhov twg yog tias kuv ua tau zoo thiab los nej sawv daws ho pab qhia thiab, qhov uas tsis zoo los nej sawv daws ho pab qhia thiab, es kuv thiaj li paub tsim kho tus kheej thiab. Puas tas, kuv puas txog pem, roob puag pem, pom lub puas luj muab lov los noj. Yog tias tus tswv teb tuaj pom, ua tsaug ntau, lub txiv puas luj cia kuv noj. Kuv tsis nyiag, kuv de, yog tias kuv nyiag mas kuv tsis pub nej pom, tiam sis mas ntawd twb yog kuv pub nej pom, ntawd tsis kuv nyiag, kuv de, kuv los xawb pom kuv de, kuv los noj los, coj los noj, twb tag tshuav ib ob peb plaub tsib nplai, rau nplai rau nplai no, qab kawg nkaus na, thiab qob tshaj plaws thiab. Yog tias lub txiv no yog kuv txhob yog kuv pais de pem los, tsis qob thiab tom no thiab, hnub no mas tseem tom tom, tab sis yog lawv noj tsis tom kuv noj thiaj tom. Qab kawg thiab tiam sis mas tom, qob thiab, qab kawg. Ua tsaug rau tus tswv teb lub puas luj na, muaj ka tom nplaig thiab ho, twb siav daj rhuv thiab. Noj tsis tau, ntshe ob peb nplaim no nqa coj mus noj nram tsev pom. Noj tsis tau, tsis tau tiag, tom nplaig. Ntshe tau nqa coj mus tso noj nram tsev. Ua tsaug rau tus tswv teb, nws tseem tsis tseg rau ib lub puas luj siav rau kuv noj thiab. Noj tag ces yuav mus tsev ntag ces yuav nqa cov puas luj mus nram tsev. Ua tsaug rau tus tswv teb na, ua tsaug ntau na. Koj lub txiv puas luj nyob ntawm teb no na, kuv pais muab de los ntshe kuv nyiag na. Yog koj tuaj pom txhob cem os, thiab txhob foom na. Es kuv laj laj mas kuv laj laj es rog foom thiab laj laj hnov lus phem li txhob foom. Hnub no kuv tsis yog tuaj nyiag os, kuv tuaj thaij nkauj tab sis mas tuaj pom koj lub puas luj ces muab los. Daim no mas tsuas tias ua tsaug koj lub puas luj thiab thov txim tsis yog kuv nyiag, yog kuv de na. Li ntawd sib ntsib dua.